A zahtakhuai kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 6 a neu 22 pan 29 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu'n bang ci hiam cih leh, ken a man takpi kong gen in ah, note in na lamdang na muh manun kihong zong na hi kei uh hi. Ahi zongin khomun ne in na kham manun kihong zong na hi uh hi, ci hi. Tua banah bang ci lai hiam cih leh, a sia thei an adingin hahkat kei un, ahi zongin nuntak tawntungna na ngah nadingun mihing Tapa in note hong piak ding an na ngah nadingun na hahkat un, ci-in ah nuntak tawntungna i ngah nadingin ah amah a zong i hih dingin ah Topa Jesu'n ah hong deih hi. Hih Lai Siangtho sungah pen hih Topa Jesu'n ah na lamdang a lah khit ciangin mi 5000 bang a vak khit ciangin khomun lum nga le ngasa tawn nih tawh a vak khit ciangin ah tua kima om mihonpite in ah hih Tiberius khuami tuate, tua kima tengin ah Topa Jesu om omna zongin ah gunkuang tawh va delh ahih manin ah Topa Jesu in ah tuate thu a hilh ahi hi. Bang hangin delh hiam cih leh amaute in ah khomun lum nga le ngasa tawn nih tawh a vak ante pen khamtakin ne ahih manin tua gilvah nadinga an a ngah theih nadingin ah Topa Jesu a delh ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tua banga Topa Jesu a delh ahih sangin ah amah i vangliatna, na lamdang a bawlna le amah tung panin ah a ngah ding nuntak tawntungna, kha nuntakna a ngah nadingin ah tuate lunggulhna tawh a delh ahi zawk ding deih ahih manin hih bangin thu a hilh ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei leitung mite khat ciat zong ki-en ni. Bang hangin thu ngen i hi hiam? Bang hangin Pasian kiangah ki-ap a Pasian umin bia i hi hiam cihte a banbanin ngaihsun lehang, khat veivei ciangin ah thu i nget pen i hauh nop man, i pil nop man, ahi zong i cidam nop manin ah i kisap tam mahmah ahih manin i kisapte i ngah nadingin ah thu a ngen, Pasian thu a zui i hi thei kha ding hi. Ahi zongin ah tuate hang bek tawh Pasian thu a zui i hih sangin tuate pen leitungah a bei thei thu hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu mahmah tungah itna tawh, upna i neihna tawh a zui amah a zong i hih ding hong deih hi. Tua bek tham lo in ah a kimang thei, a si thei lo, vantung pan hong kumsuk tawntung nuntakna khomun a cihna ama pumpi mahmah a nin ah hong pia in ah tua i nek ding, i lunggulh ding hong deih hi. Tua ahih manin ah eite in ah Topa Jesu thu i upna, Topa Jesu i zonna pen bang hang hiam? Tawntung nuntak nopsakna i ngah nop man ahi ding kisam hi. Tua panin ah ama nung i zuih ding kisam hi. Tuni in ah khat veivei ciangin ah Topa Jesu i zonna, i zuihna, i ngimna a man loh manin ah Topa Jesu pen thu ngenin ah amah kiangah belin thu ngenin i hauh khit ciangin ah itna nei lo mite simmawh, i pil khit ciangin ah mi tawh kilem nawn lo, tuate in ah i ngimna a man lo ahi hi. Leitung a ding lunggulhna bek tawh Topa Jesu belin ah i zon ciangin ah leitungah hauhna, pilna, siamna, neih le lamte kicingin i neih ciangin ah midangte it thei nawn lo, Pasian deihna bang gamta lo in ah a om mi kitam mahmah hi. Tua pen Topa Jesu i zon dan a kikhial ahi hi. Ahi zong Topa Jesu i zon dan a man taktak in ah leitung a ding hi lo, i kha nuntak nadingin ah zong lehang, leitungah a kisam nikten puansilh, an nek tui dawn, pilna siamnate kicing takin ngah mah taleh Pasian i deihna bang zui tentan ding, Pasian it ding, tua khit ciangin ah tawntung nuntakna ngah theih nading, tua ngimna tawh Topa Jesu i zon ding pen tuni in ah Topa Jesu in theisak hi. Tua ahih manin amah in ah tua leitung nate bek a hong pia thei hi lo in ah tuate a khengvalin kha nuntakna, tawntung nuntakna, gupkhiatna i ngah nadingin ah eite hong deih hi cih pen hong phawksak hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in Topa Jesu i zon dan a man kei leh ama kiang pan ah i ngah thuphate pen ama deihna bangin kizang thei lo kha ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu kiang pan ah i ngah thuphate ama deihna tawh kituakin i zat siam nadingin ah tuni in ah Topa Jesu in ah amah i zon dan ding hong hilh hi. Leitung a ding a sia thei nate a ding lunggulhna tawh Topa Jesu a zong hi loin, a tawntung a kimang thei ding, tawntung nuntakna i ngah theih nading, gupkhiatna i ngah nadingin, amah tungah itna zahtakna le ama deihna bang i zuih theih nadingin Topa Jesu a zongte i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang a hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.